can't call the times. I'm all say what's on my mind, but I didn't. Just the other day, I wrote down all the things you say, but I couldn't. I just couldn't. Baby, I know that you've been wondering. So here goes and nothing. In case you didn't know, baby, I'm crazy about you. And I would be lying if I said that I could live this life without you, even though I don't tell you all the times you had my heart a long, long time ago. In case you didn't know. Tafatohu si tenga bö'öma moroi ba danö Gumele. Samuza tö khöda satua ama ma'andrö wa'ebua dödö. Na arö faehu moroi ba Gumele. Tatohugö khöda tuada moroi ba danö Huno. Fa'ebolo dödö samuza tö, goroisama khöda tuama. Tua, kayaknya Pak, ya. Ba ena'ö na lö fatiba ba dödömi. Ba so ma'ifu mege ba da'ö. So dania ma'ifu ba da'ö, ole-ole ni'ohe ndraono andre no. Ba akha labe'e dania. Ba si manö göi ma'andrö wa'ebolo dödö ba fa'ama Icu, ina Icu. Ni'andröma ba wondrugima, ba wefao awömi ba wamalua pesta pernikahan ba ndraonoda andre. Ba ena'ö na lö fatiba ba dödömi, ba akha lasarakö zi tobali buah tangan ndraono andre, ba zanagösa ba ndraono andre, ba fa'ebolo dödö ni'andröma. Ya so da'ö mege ba sarakö. Sekaligus dania ya'ia ba mabe'e ginötö. Ada da'ö. Besok setiap minggu. Mai lo satu kali sebuat nang. Atau manö, atau manö. Atau manö langsung. Ada belum dah. Ada foto. Benar foto. Lau, ba tödöna khöra tome ma'ena möi bakha, ya'e posisi ga, no ma'atur ya'ita tome. Lau, ayo. Ya'e ita tome sisa sebelah kiri, auto baju merah. Ira satua ama ina madöna ina moroi ba dome, ina utusan, ya afu ada ba ina. Sisi gurusi. Ba khöra satua ama ina Mas Yomo, kita tegai khöra satua ama moroi ba ne ira abi tolo Mas Yomo, kata fona saya tomeda. Oke, lau, khöra satua ama tolo, tolo Mas Yomo. Börö me mengingat na yari no pakapu-kapu. Foto fona woi. Satua ira alawe dome, tolo Mas Yomo. Tolo Mas Yomo. Nihalö ira. Ya'ahowu, sobat. Ya'ahowu. Nah, mabe'e kesempatan da'a khöra satua ama ba bisa, ena'ö böi na ba. Susu gurusi, susu gurusi, era di tenda, ya, na ya, aku tahu. Dari sana. Lah, tola ihalö na heda terus. Na so tabuna, so siawa nasa zi kosong bangku ba. Omuso wa dödöda ba ta'andrö saohagölö ba zi ma'ökhö andre, wa owuloda no tola orudu orahu ita. Da'a ba wamolola lahalöŵö si sökhi ita diföna Lowalangi. Ba aboto ba dödöma ba wamaloa dania lala halöŵö andre, oya dua fötöna'aga. Oya ngawalö kelemahanma. Da'a dania wa'andrö ena'ö tola mitundröheni ndra'aga mulai ba tokoh pemerintahan, tokoh adat, tokoh pendidikan, kesehatan, ba wonundröheni lala halöŵö andre. Ya'e ndra tomeda ba zi ma'ökhö andre, da ta'asogö gamakhaita si sökhi, da ta'asogö wehede si baga, ena'ö göi tefolakhömi Lowalangi ba zi ma'ökhö andre, ba lala acara ba nifaluada ba zi ma'ökhö andre. Börö da'ö, da ta'ehugö ita ba acara, ena'ö tola mowawa ia tama ba sogö khöda. Minies Widiasdu Hulu, ST dan Selvestiani Susilawati Gea, AMD Kem, hari tanggal 11 bawa si 12, 2001. Satu, pemandu acara kami sendiri. Kedua, fasulö ira dome inönö sowatö. Ketelu, nyanyi dan doa ni'onesi da'a dania Bapak Pendeta Jemaat ni'omasi'öma. Lau, ma'andrö wa'ebolo dödö da'a, da'a dania ni'olohesi satuama Niha, satuama mafisikö da'a dania. Satua Niha Keriso lingkungan tölu. Keempat, masuk ita kata pembuka, ni'olohesi da'a dania khö dalifusöma Robert. Kelima, kata sambutan. Bagian A, talifusö, sosalaini da'a dania Ama Melda. D, satua banua. C, fa'uwusa. D, si tenga moroi ba Humene. E, tua moroi ba Wulölö Sara. D, tua moroi ba Huno. F, majelis jemaat. G, keluarga besar BPMR Resort Telusara. H, keluarga besar RSUD MG Thomsen Gunungsitoli. Mewakili seluruh undangan da'a dania. J, Kades Tome. Masuk ita ba acara keenam, penyerahan kado dan bingkisan turut berbahagia. Fitu, kata arahan dan bimbingan, da'a dania teolohesi khö Bapak Kades Sulawesi Selatan. Walu, fangowa'i inönö famebago. Da'a dania khöra satua ama banua. Kesembilan, maena famembola moroi ba Dome. Ke-10, maena fanema bola moroi ba Zowatö. 11, istirahat. 12, huhuo zatua barö gare. 13, fameto ono nihalö. 14, huhuo zatua ono nihalö. Da'a dania tebe'e khö zatua ama Ibu Ina Fanda. Huhuo zatua ono matua. Mihalö dania kesepakatan haniha. Ba si ita ba numero 15. Fanunö inönö fangandrö. Da'a dania ni'olesi ba khöra tomema. Da'a dania. 16, fehede fangandrö saohagölö. Khö da'a dania tebe'e ginötö ba khö dalifusöma Ama Oges. 17, bubar. Acara andre tola ninönö ba tola ni'alösi sesuai fangabula ya'ia. Tapi ba da'a tenga malarang untuk fahuhuo. Jadi mengingat waktu no ara haga bözi 3. Da talau fahuhuo he ba Dome ba he khöra sibai ba he ba kha ba zatua banua andre. Da tabe'e waktu ba wosa 1 menit dofeta 3 menit ena'ö ibongi Dome do ba lala. Lau, da masuk ita ba acara nomoro 1, pemandu acara, ya'aga samösa. Masuk ita ba kedua, fasulö ira inönö zowatö tome no awai. Masuk ita ba acara ketiga, ya'ia da'ö sinunö inönö fangandrö ni'olesi da'a satua Niha Keriso. Iko mantelu. Punya TB ginötö. Nisuno ba nifolakhömi döimö Yehowa Lowalangima, so ba zorugo yaŵa, omuso dödöma ba oha dödöma So'aya, i'otarai sahulö wongi mege, ofeta ba zi mane fa'alaŵa dödö So'aya, no ororogö ndra'aga, irege no oheta ndra'aga ba ngawalö ngabula dödö, ba ngawalö wamakao, irege ba wofafanöma ba zi ba görö So'aya, i'otarai ba we'asoma tanö föna Tua Yesu, irege lö si faröi ndra'ugö ba khöma Tua Yesu. Ma'andrö saohagölö da'ö khöma Ama, lö sulö si otarai khöma. Ha fangandrö ba fanunö, ba folulu botoma ba zi mane törö andre Tua Yesu. Yehowa Lowalangima si so ba zorugo yaŵa, faduhu dödöma, ba zi sara ngaluo andre ofeta ba zi mane törö So'aya. No oya fefu ngawalö zala olalöŵa si no mafalua tanö fönau. He ba wehedema, ba gamuatama, ba mendrua manö ba ni'era'era dödöma, Tua Yesu. Orogö dödöma khöma da'ö Ama, ena'ö ba tobali ba Ama ngangandrö dödöma ba we'asoma tanö fönau, ba zi mane inötöra Yehowa Lowalangima. Töra-töra Yehowa Lowalangima, ha ndra'aga si no orudu orahu ba nahia andre, he ira tome, ba mendrua manö göi ya'aga sowatö, ba mendrua manö göi ira undangama ba nahia andre So'aya, no aboto ba dödö So'aya, ba zalua ba nahia andre So'aya, fa'omuso dödö, fa'oha dödö, ba di antara si dua keluarga andre Tua Yesu. Ma'andrö khö Yehowa Lowalangima, hadia fefu ngawalö acara demi acara nifalua ba zi ma'ökhö andre Tua Yesu. Ena'ö aine ba gotaluama, ena'ö fefu ngawalö fa'abölö gafökha, fa'abölö zatöla, fa'abölö nawömö niha gulidanö Tua Yesu. Hadia da ma'andrö ba döi Yesu Keriso, ena'ö tefa'ö khöma ba nahia andre, ena'ö sohahau tödö ndra'aga, me solo'ö oroisa ba keluarga andre, he keluarga talifusöma Ma'icu, he keluarga moroi ba Dome, no lago'o oroisa mö Tua Yesu. He Ama Yehowa Lowalangima, si manö gangandröwa dödöma ba khöu, he lö ana wangandröma no ö'ila no anehe ndra'ugö me yaŵa zorugo, hadia zinangea ma'andrö zombali moguna khöma Tua Yesu, ma'andrö khöu, bölökhi ia ba khöma. Ba zi töra gangandröwa dödöma ba khöu Ama, ba ena'ö göi öbologö dödöma khöma. Ba döi Yesu Keriso no mangandrö ndra'aga, yaduhu. Saohagölö ginötö si no latehegö khöma oleh pembawa acara, ba wofayaga si sambua fehede khö satua fefu. Oke. Ba fatua lö uŵa'ö niŵa'öma, ba u'owai ndra satuama fefu. Ya'ahowu. Ya'ahowu. No ibe'e khöda cuaca si baga, töra-töra, Mibe khöda, ma sibe khöda noso ba mboto, irege no tola owulo ita ba nahia andre. Tani wa mozizoga föna ndra satuama andre, modanedane mege ba wogonima, moroi khö pembawa acara, ya'ia da'ö, ba wangombakha'ö khö ndra satuama tani wa'owuloda ba zi ma'ökhö andre. Tani ba tandrösa wa'owuloda ba zi ma'ökhö andre ira satuama, modanedane sa'ae ba lala huhuo, famakhai tanömö zi sökhi, ma famakhai fa'atalifusöta ba keluarga zatuama Ama Ina Servis Gea, ba zatuama Ama Ina Epe Hulu, moroi ba Odona Mölö Tumula, Kecamatan Nalasa. Huhuo andre ba me so khöra wasara dödö, huhuo andre tedombo sinia tobali huhuo famakhai tanömö zi sökhi. Irege ya'aga si fatalifusö keluarga fefu no setuju banua sara dödö. Oya sibekö zoamböta ba fa'emama PhD andre, börö ndra'aga re amena belajar-belajar untuk fa'owulo föna ndra satuama. Hulö zi manö si tola mafa'ema, ufuli owai ndra satuama fefu. Ya'ahowu. Masuk kita ba acara kelima, ya'ia da'ö bagian A, kata sambutan nisalahini da talifusöma Ama Bela, khönia tebe ginötö. Lau. Saohagölö ginötö nitehegö khöma. Ba wosalahini zi sambua fehede, ma li fanema'ö moroi ba dalifusö. Sebenarnya lala huhuo andre, no göi awalnya ifatunö khöma satuama Ama Ina Servis andre ba nahia. Me no itunö-tunö khöma, wa so zi möi falulu fa'anumana nasa makhai tanömö zi sökhi. Andrö dania mamane wanema'ö fehedera ba wangombakha khöma ya'aga talifusö. He si fao ono dalifusö mamane, lö khöma Ama Timbala. Mamane iwa'uma'ö, ma'akhiri ha, u'omare mafuli wa'oita fefu, Ya'ahowu! Lau fatua lö fa'ema sambua fehede, wa'oita fefu, Ya'ahowu! Tasuno Lowalangi, ta'andrö saohagölö me no tola owulo ita ba nahia andre, ya'ia da'ö mege modanedane ba fatunö dengan keluarga khöda ba zi ma'ökhö andre mege. Bapa ama ina atua andre, ba da'a dania si tobali beban onoma satalifusöma ndra alawe. Ena'ö totohugö ia dania ba Desa Tumula, Kecamatan Alas, hewisa cara-cara molo ba zi sökhi ba keluarga. Ena'ö tola falua ia ba izou nirugimö dania. Börö me selama da'e Bapak ama Icu tobali bendahara adat khöma bakha ba Wulölö andre. Bendahara itu adalah orang-orang yang bisa dipercaya. Jadi, ada umane khöra akhiku yang akan melangsungkan pernikahan, ena'ö tola itotohugö dania da'ö, ba falua zi sökhi, zi manö irugi tanö ba zi ma'ökhö andre dania. Ma'andrö fasumange khö dalifusöma pengantin perempuan, ena'ö tola möi ba kursi pelaminan. Lau, fasumange khöra talifusöma pendamping, ena'ö latahalö nahia ibadah. I can't call the times, I'm all say what's on my mind, but I didn't. Just the other day, I wrote down all the things he'd say, but I couldn't. I just couldn't. Baby, I know that you've been wondering. So here goes and nothing. In case you didn't know, baby, I'm crazy. crazy about you. And I would be lying if I said that I could live this life without you, even though I don't tell you all the times you had my heart a long, long time ago. In case you didn't know. Kata sambutan moroi ba zi tenga bö'ö ba Humene. Khöra satua mati ba ibu. Lau saohagölö ginötö nibe'e khöma, ba lö ujara-jara wame'e khöda sumange, gofu hadia ngasida ba zi ma'ökhö andre mafefu, töra-töra ba keluarga besar, ira inagu sa'a, ama ina Icu, ba nahia andre ba he göi ira akhima samalua fongabatö si darua ba zi ma'ökhö andre ni'omasi'öma. U'owai ita ba döi Zo'aya ita Yesu Keriso. Salom! Ma'andrö saohagölö ginötö nibe'e khöma ba wama'ema zi sambua fehede ba sebelumnya ma'andrö wa'ebolo dödö na no adogo-dogo siai, wama'ema zi sambua fehede ba bede zioma ba nahia andre mengingat göi waktu dan no ma'alö-alösi gi mege lala huhuoma si sambua dombua si fao mege khö ndra sibaya andre, ba he ira tua mege nö. Jadi, andrö na lö perlu ena'ö siai zi sambua lala huhuo nifa'emama ba bete zioma ba da'a föna ba wondrasa zi dombua banua ba Narögare andre. Andrö börö da'ö nö, mungkin khö ndra talifusöma samalua fongabatö ira akhima ba zi ma'ökhö andre, mungkin no iŵa'ö lau ira sibaya no mege andrö. Ya, artinya kunci ba wamalua fongabatö, ya, artinya saling memahami. Istilahnya itu kita harus saling menjiwai antara satu dengan yang lain. Jadi, dengan kita saling memahami, maka lö hadöi terjadi segala sesuatu yang tidak sesuai dengan kehendak Yang Maha Kuasa. Lö zara-zara, fosumange ira satua mafefu, u'owai ita fefu, ya'ahowu. Zi ora aga föna ba da'a, mewakili tua Bulölö Sara, töra-töra si siwa fo'ama. Sebenarnya, masih ato nasa ira tuama, ira tananamama, ba no lawa'ö khöma ba wakili khöda, ba wowusa mewakili ira tua moroi ba Bulölö Sara. Beberapa minggu si lalö atau sekitar 1 bulan, no möi khöma inagu sa'a, ina Icu. Börö foma nakhigu Ga Robert. Ifatunö khöma, ibokha'ö khöma mengenai acara nifaluada ma'ökhö andre, so wamalua acara pernikahan khö nakhima Servis Tiani Gea, makaoni-kaoni khönia Ga Tien. Ba omuso dödöma me i'orasi ndra'aga inagu sa'a, ina Icu me luo da'ö, ba no ifatunö khöma fefu, no fefu segala laölö acara, ba ndra'aga moroi ba Ngasi Tua, moroi ba Bulölö Sara, lö hadia matimbala moroi khöma ba mendukung acara 100% acara ma'ökhö da'a untuk kedua mempelai. Tapi terkesan khöma ba zi ma'ökhö andre, ma'angkat jempol khö nakhima Robert si tola fahuhuo mewakili namagu sa'a, Ama Icu. Börö sebenarnya gi namagu sa'a Ama Icu da'a sangat aktif ba keluarga khöma ba si siwa fo'ama. Sangat ihormati ira zibayania moroi ba Bulölö Sara. Sebenarnya kehilangan ndra'aga, börö me no mofökhö ia, na so acara-acara, ya'ia si tetap aktif, sehingga acara berjalan dengan baik dan lancar. Dan harapanma, semoga göi menurun da'ö khö nakhima Ga Robert, walaupun masih ono matua ia, tapi no imulai ma'ökhö da'a mege bo salahini namagu sa'a Ama Icu. Ba akhir kata, selamat berbahagia untuk kedua mempelai, baik nakhima Tien maupun Dias, kiranya berbahagia menjadi keluarga yang diberkati oleh Tuhan. Hulö si mane da'ö si tola mafa'ema, na so zabö töra ba wama'emama, ma'arö wa ebolo dödö. Ya'ahowu. Kata sambutan moroi ba dua mempelai sara. Masuk ita bagian D, kata sambutan moroi ba Tua Huno khöra Satpam TBB. Saohagölö ginötö nibe'e khöma. Lö uzara-zara wango'aya ya'ita, wa'owai ita fefu. Ya'ahowu. Salom. Tasuno Lowalangi ba ta'andrö saohagölö ba zi ma'ökhö andre, no owulo ita zi ya'oga ngasi. Tome, sowatö, undangan si tenga bö'ö ba talifusö fefu. Omuso dödöda, oi tolo So'aya, no faondra ita, mendrua manö cuaca si sökhi si no ibe'e khöda ba zi ma'ökhö andre. Lö anau wehedema me mengingat waktu, no sa'ae ma hampir mato nga'öfu. Nifa'emama ya'i mamane, Etien, oya zi no lawa'ögö ndra satua mege mene-mene. Ba he i'otarai me hari Kamis ba pemberkatan. So nifa'ema ndra satua, ndra sibaya, si tenga bö'ö, terlebih Bapak Ibu Pendeta. Dan mudah-mudahan fefu hadia nifa'ema andrö nogu, ba tola tanögö ia ba dödömö, ba tola öfalua ia ba wa'aurimö, ba wongambatö si bohou. No uŵa'ö mege, fangowalu aoha, ato zotundreheni, tapi berumah tangga abua. Jadi, öbe ba wörö dödömö hadia geluaha nifa'ema andrö. Safuria, mamane ya'aga ira tua, moroi ba Huno, ba hege moroi ba Gunungsitoli, ha sara dödöma ba wamalua lala halöŵö fefu nifalua ba zi ma'ökhö andre. Dan mudah-mudahan fefu nifalua acara, he tabörötaigö mege tefatalu, irugi dania ta'asiwaisi, fabali-bali ita ba nahia andre, te'aröu'ö ita ba watitisa, ba fabali wangera-ngera. Selamat ribut rukun untuk anak kami, Servistianis Gea dan Meines Hulu. Semoga Tuhan memberkati. Ya'ahowu. Huhuo ma kata sambutan moroi ba majelis jemaat, da'a dania khö zatuama Bapak Pendeta Jemaat kami ni'omasi'öma, ina tebe ginötö. Saohagölö ginötö si no latenggu khöma mewakili majelis jemaat. Isi-isi mege soroi acara andre, ba bisa ibe'e mongowai samuza jemaat. Ba bodo noka soroi acara, wa'owai ita fefu. Ya'ahowu. Salom. Somuso tödö ita ba zi ma'ökhö andre, me fangowalu no fili-fili mbanua zorugo. Tentu ira ama ina ni'omasi'ö ba Yesu Keriso, ba wangowuloda ba zi ma'ökhö andre, moroi ba majelis jemaat, no muhalö lala halöŵö ba wamalua pemberkatan nikah kudus hari Kamis, ba umane khöra me no hari Salasa atau Kamis, wa so tölu gehomo ba wamazökhi fangambatö. Ada tiga asas matrilogi membentuk keluarga Kristen. Pertama, asas monogami. Asas monogami da'a sambua manö. Wa mi'oga bongi, sehingga nanti sambua fapaci-paci ba ginötö andre. Ba pegola kiri, ipaci-paci. Untuk menghindari itu, satu hal yang pasti monogami. Yang kedua, azas kesetiaan. Apapun ceritanya, setia sampai mati. Ba zi ma'ökhö andre ua, sara wawa dua wawa omuso dödö, ba ibörötaigö börö ba danö niha andre, ba wamalua si mane-mane da'a ba sese sogömö. Ba ibörötaigö so zanugi, ba ibörötaigö fatuli ba hulu. Yo börö ndra'ugö mege wa'omasi'ö khögu. Ba börö ndra'ugö ba irugi nama, yo ono ndra'ugö mege. Jadi berharap ndra'aga lö hadia lö si mane da'ö, apapun yang terjadi silakan mitema. Ketiga adalah azas seumur hidup. Hatö fa'amate zamabali. Andrö börö da'ö, da'ö nifa'emama moroi ba majelis jemaat, ba faduhu dödöma nakhima andre, na mangawuli ba jemaat andre termasuk aktivis pemuda juga, mudah-mudahan menjadi juga aktivis gereja ba Dumula, ataupun di mana juga berada, termasuk aktivis yang membawa pembaharuan ba Wongabaru. Andrö börö zi mane da'ö, cinta yang tulus adalah berani terluka. Sekali itu, cinta yang tulus berani terluka dan berani dilukai. Berani terluka dalam pengertian berani ötema afökhö dödö, ba si mane göi samösa ötema'ö afökhö dödö. Karena tidak selamanya baik-baik dalam keluarga. Andrö börö da'ö, me cinta si tulus da'a, berani terluka dan berani dilukai, dan ditanggung bersama ba wongambatö dania ba ginötö maföna. Andrö börö da'ö, si mane da'ö nifa'ema moroi ba majelis jemaat, ba so mege zi amaedola ni'owuloi ba majelis jemaat, bologö dödö da'a dania moroi ba keluarga, ma'andrö da'ana, ania mege zoloi pa ela, Ibu Ina Rika mabe'e ginötö. Lau hulö da'ö nifa'ema moroi ba majelis jemaat dan kata sambutan. Si mane da'ö nifa'ema moroi ba fefu. Ya'ahowu. Kata sambutan moroi ba keluarga besar BPMR Resort Tölusara, khö ndra satuama tebe'e ginötö. Hulö ginötö si no tebe'e khöma ba wama'ema si sambua fehede. Ba lö mazara-zara ba wama'ema fangowai ndra ama ina, mamane marahugö, ma'owai ami ba döi Zo'aya ita Yesu Keriso. Ya'ahowu! Shalom! Si föföna tasuno Lowalangi ba tanö saohagölö, ba zi ma'ökhö andre orudu orahu ita fefu, he si dombua ngasi, tome ba sowatö. No tarongo hadia si tobali tuho wa'owulo ita ma'ökhö andre, ya'ia khö ndra talifusöda si no mamasido fangambatö, si no ifaböbö Lowalangi me luo hari Kamis ba BNKP Jemaat Fulölö Salom. Börö da'ö ya'aga BPMR 31 BNKP maucapkan selamat berbahagia khö ndra talifusöma si no mamasido fangambatö. Mangandrö ndra'aga ena'ö fangambatö ndra talifusöda andre, ena'ö fangambatö nifahowu'ö Lowalangi. Ingat, utamakanlah Tuhan dalam segala hal. Mi'ofönai'ö wangalui banua Lowalangi awö wa'atulö dödö, ba tebe'e nönö-nönö da'ö dania khömi fefu. Si dua, maucapkan selamat kepada kedua belah pihak keluarga orang tua si no mamasido fangambatö andre, ba ma'andrö böi mifaigi moroi ba nilainia, mifaigi moroi ba wa'asara dödö, ya'ita ba keluarga BPMR 31 BNKP. Börö da'ö ma'andrö fosumange ena'ö tefa'ema, ba khö ndra talifusöma göi, mame'e ginötö ba wanema'ö si fao fa'omuso dödö. Terakhir, selamat berbahagia. Tuhan Yesus memberkati. Shalom. Masuk ita bagian H. Kata sambutan moroi ba keluarga besar RSUD MG Thomson Gunungsitoli. Khö ndra satuama tebe'e ginötö. Mohon maaf sebelumnya, yang seyogyanya di sini hadir adalah pimpinan-pimpinan dari rumah sakit. Tapi karena beberapa hal yang tidak bisa ditunda, maka hanya inilah kami yang hadir. Yang kami hormati keluarga besar kedua mempelai, puji dan syukur sama-sama kita panjatkan kepada Tuhan, di mana kita telah diberi kesempatan dan kesehatan sehingga kita bisa berkumpul di tempat ini. Adapun kami berdiri di sini, masih belum merasa pantas untuk memberikan berupa nasihat kepada adik kami Tien dan Dias. Dan yang kami harapkan, ada banyak tadi para orang tua kita yang telah berbicara sebelumnya, hendaklah apa yang telah diberikan nasihat sebagai nasihat dari orang tua-orang tua kita itu, mudah-mudahan kepada kedua mempelai bisa menanamkannya di dalam hati dan mengimplementasikan secara keseluruhan dalam kehidupan berumah tangga nantinya. Ada sekedar sebagai kenang-kenangan tanda kebersamaan kami. Janganlah dilihat dari nilainya, tapi dilihat dari kebersamaan kami sebagai bagian, sebagai tim adalah sebagai bagian dari rumah sakit. Kepada saudara kami persilakan. Dan kami mohon untuk kedua mempelai dengan kerendahan hati untuk menerimanya. Just the other day, I wrote down all the things I'd say, but I couldn't. I just couldn't. Baby, I know that you've been wondering. So here goes nothing. In case you didn't know, baby, I'm crazy about you. And I would be lying if I said that I could live this life without you, even though I don't tell you all the time. You had my heart a long, long time ago. In case you didn't know. The way you look tonight, that second glass of wine, that did it. There was something about that kiss, girl, it did me in. Got me thinking. I'm thinking. Selamat menempuh hidup baru untuk kedua mempelai. Semoga menjadi keluarga yang bahagia. kami. Kalau ada kekurangan, kami mohon maaf. Wa'abu ya'ita fefu, ya'ahowu. Masuk ita bagian J, iada'e kata sambutan moroi ba kepala desa Tome, khöra sato mati begini. Ya'ahowu si oföna ma'andrö saohagölö ginötö si no labe'e khöma. Nifosumange keluarga besar zatua ba nahia andre. Fatua lö ngawai sambua fehede, u'owai fefu, ya'ahowu. Tasuno Zo'aya wa'omasinia khöda, irege tola owulo warahu ita ba nahia andre. Andrö börö da'ö, omasiga mengucapkan selamat berbahagia, selamat menempuh hidup baru kepada kedua mempelai. Me no ofetaga göi ba Desa Fulölö Salo'o, mohon izin, maserahkan ndra'aga ke Bapak Kepala Desa Sowatö. Mohon kiranya dicatat ndra'aga andre sebagai warga Desa Fulölö Salo'o selama kami di wilayah Bapak. Dan kemudian, hawa'ara dania zi ha sara dödö ndra satuama ba nahia andre, tola mangawuliga ba nahiama ba Desa Ono Namölö Tumula, Kecamatan Alasa, mafadari-daria ndra'aga khö ndra satuama, ya'aga mege fatua lö fanöga no ma'e ndra'aga wa'ato sebanyak 199 niha. Andrö matötöna dania khö ndra satuama si fao fa'asara dödö, na tola mibönökhi ndra'aga 200 niha dania fatua lö mofanö ndra'aga. Hadögö da'ö zinangea masampaikö, ba mafuli ma'owai ami fefu. Ya'ahowu. The way you look tonight, that second glass of wine, that did it. There was something about that kiss, girl, it did me in. Got me thinking, I'm thinking all of the things that I've been feeling. It's time you hear 'em. In case you didn't know, baby, I'm crazy about you. And I would be lying if I said that I could live this life without you, even though I don't tell you all the time. You had my heart a long, long time ago. In case you didn't know, you got all of me. I belong to you. Yeah, you're my everything. In case you didn't know, I'm crazy about you. I would be lying if I said that I could live this life without you, even though I don't tell you all the time. You had my heart a long, long time ago. Yeah, you had my heart a long, long time ago. In case you didn't know, no, no. In case you didn't know. Acara da, bagian ketujuh, iada'e kata arahan dan bimbingan ni'olohe da kepala desa kami ni'omasi'öma. Khö zatuama tebe ginötö. Ma'andrö saohagölö ginötö si no latehegö khöma ba womasi'ö sambua fehede, tenga fehede famae, fehede fanema'ö moroi khöma, ba ma'owai ndra ama ina fefu, ya'ahowu. Nifosumangema keluarga besar samalua owua, si manö göi nifosumangema komema, nifosumange lala wa'owusa, nifosumange ira sato mbanua, ira tua. Moroi ba RSU, moroi ba si tenga bö'ö, Tua dua andre, tua moroi ba Huno, Nifusu Mangena, tua moroi ba Wulölö Sara. Si manö göi sangomasi'ö ya'aga Nifusu Mangena, Princess. Cukup Princess. Princess, ya, so Papa Princess. Nifusu Mangena, satua mami pendeta jemaat Nifusu Mangena, ba khöma ama Eka Nifusu Mangena, ba satua Dome Nifusu Mangena, salawa Dome Nifusu Mangena, ira satua banua. Bapa Zai ba Daho, ba Dome si Nifusu Mangena. Nifatulö khögu ba Daho ba Keso. Ba ya'ita fefu, sorahu ba nahia nene ni'omasi'öma ba döi Zo'aya Yesu Keriso. Si föföna wa ta'andrö saohagölö khö Zo'aya, he no mato nga'öfa, he na so nifakhökhöta, ta'a manö ua. Na tohugö wa ta'ae na göma ifu döi andre, na tola döna lato kara-kara. Ah, so nifakhö ba us, us, us. Ta'andrö saohagölö, ba nahia. Lala ha si möi dua mege satua moroi ba Dome, sekaligus mewakili Afif. Ba na dua moto siwa-siwa, mani wa wai kamu ke ba bangerai lau. Iza ba magufa usa. Na lö hadö itanö ba lö tudu gawömi. Hadö, tinggal khömi ba sai tanö ba. Khöra ba satu banua, khöra lala wai wasa, khöra lala ba usa. Laganogö khöra lawa. Ba, göi tema ba da'e sato ma Masra, lö salania da'ö. Nia da'ö lö salawata. Nifaule, nifailo makhö de. Bangai. Siwahili. Oi, fakai. Da'ö nifaluada, halöŵö bakha tanömö. Sisö. Aya-aya sa dania khömi ba ibolo dödö. Na ibolo dödömi masih agi khömi ba lawo-wo. Umi rugi bakha tanö si fasulö wa'ana. Na lö bakha ohi, solani bongi nahia andre. No sa mifatunö-tunö si ia mege. Hadia ina tobali lala zumange, sumange ba lala wehede, ba sumange göi ba lala daroma. Asara dödöda, mawai ta fefu. Ya'ahowu. Kedelapan fangowai inönö fame bago. Khöda satua ma da'a tebe bakha ba rekan. Lamane fangowai, ana lima ila tuale, ya'o ni'owai ba niada mangowai. Andrö maki baluku moroi ba ya'ami. Ba dua mete möi samuza ma'ökhö, samuza ginötö. Lau mangowasa tuada raya ba Majima, ibözi garapa famatutu, ibözi wondrahi ba khatöla. Gana'a. Iza ikaoni zi hauga wulu banua faröku, i'asogö bakha lala dalifusö, i'asogö bakha lala zi tenga bö'ö. Ya'e lalo khönia wömaku baluku. Me larugi mege, ikaoni ua nasa le ndraono mato sa. Bölö töla si manö göi ndraono alawe. Lö ula lawamu. Lau, imane mege satua zahutu ade. Satua lima uwai ini, soro sofuru. Ada mege niwoni ade imane, mangowasa raya nama gabalu raya ba bunga bunga ya. Fakanina si selu balu farökö, si fakanina si selu balu gulayam, ayo lu bato sabölö töla. So zango dödönia ni gade imane, mufariwa toha lima ni anak tu pada bulani gulayam. Tatela tuyo no moto sabölö töla, tatela tuyo no sunata lima, bego roma ira pada nani. Atulö magu-magu. Ada badani moso na tuo si hede-hede sana. Imane he oro moto sabölö töla. Nihalö haluan male ana ami, oh, situ pada situ razana sabah. Ada tanda haluan moto sabölö töla, oro moto sabölö töla, oh, situ pada situ sabah. Ada tatu sage pore pada. Situ pore masih awal aku, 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 aku. Mada saohagölö, no tatu. No tatu, waya. Ha? No tatu, waya, aga börö, ilona, ya, aga börö, ya, aga zamörögu. Ma, iza ba ino tatu, waya, aga börö. Ba iza ba bakha ba makhai tanömö, halöŵö tanömö sekian. Tola ya itandre wa si fababat. Duh. Bakha so wa hasara dödö. Duh. Ya gö so. Duh, sandra. Ndra balugu moroi sa, so ndra kaoniwa, so tu bakha nalawa wadono, so tu bakha nalawa ya. Lu, me do manö ma'ila tatua wada, so bakha nalawa ya. Si tenga bö'ö lamane wa ma iza sa. Me no bakha lafogu wa, ba lö hadöi si sambua lala. Fabö'ö wömagu balugu. Na mifakhai ba zi sökhi bö'ö, na mifakhai halöŵö bakha tanö bö'ö sökhi. Betul. Ba zi so hulö-hulö, ba zi so dema-dema. Ana. Irugi ndra'aga mane ma'ökhö andre. Andre masih haga ba lala wehede, masih haga ba lala hurua, masih haga bakha ba lala. daroma li no irugi bakha tanö. Si fasölö bakha wa'a nahi. Alua yaŵa gawu-gawu nahi. Lö sa'ae lefu si fatele. Lö sa'ae bawi ni'amöhögö, ni'uri, ba ni'amöhögö ba börö lakhe si solo. Hadia börö no alua yaŵa gawu-gawu nahi. Na miföna da'ö lalabe dome sikoli, lalabe dome sanörö lala. Ba ginötö andre, la'ulöi me na huku geu, laba'a, ena'ö bakha lö la'ila. Gawatö börö zonuza. Andrö ba da'ö, no samatalö gawosi. Ba ya lö lakha khönia, lö hadöi fakhanö mokasi, no ibözi si matua. Nangi, andrö da'ö bakha ba lö sumange. No mohitö dödö ndra'aga, he bakha salawa no. Masiga mena mafa'ola bakha ni sambua lala yani. Wehede. Mibolo-bologö dödömi dania. Na lö hadöi bakha, ikhamö bakha tödöma. Hadia börö? Lö hadia satua sa'ae sonekhi ba gomoro. Aya-aya khömi ba ibolo dödö. Töi ba abalugu khömi, ba lö ba i'ila. Ba sami ba manö, ba dome gö mibologö dödömi. Hezo ae dania zi fakhanö ia. Da mamane dödömi. Ma miföfööi ba dödömi. Si manö da ba. Hezo wöi zi lö fakhanö itörö-törö dania ba tatörö-törö wöi si manö. Ba ni'aurö-aurö. Semoga. Saohagölö ba zamagu fa'oso. La, Bapa Ama, kamu tengok mena. Börö da'ö, na satuama Bapa Ama Servis le, ta'owai domeda. Satua ma kepala desa le ta'owai domeda. Satua haga ba haga sara le ta'owai domeda. Amagu sakia mai dede le, talifusöma Ama Chandra le ta'owai domeda. Bapa Ama Oges le Bapa Ama Mazmur le ta'owai domeda. Dafulu ofeta felezara satua moroi ba zomate le ta'owai domeda le, he. Ayo, dan namanya Bunda, dulu pada dari salawat, tapi kalau hari main lah, Iya, iya. Kan ini orang hukum. Lau. Salawa wa'usa le no so'ö. Fa'usa le erege dödömi ba lala. Salawa dome le no so'ö. Satuama Bapa Ama Mareti le no so'ö. Bapa Ama Ernest le no so'ö. Satuama Ama Gadiri Ama Evi le no so'ö. Bapa Ama Riki, Bapa Ama Mesi, Bapa Ama Putri le no so'ö. Bapa Ama Edi, Bapa Ama Laura le no so'ö. Dafulu ofeta felezara le satua moroi ba dome no so'ö ami le, he. Ya, khöma zala fabagua, rezu. Oh. Na dane miwai fango'aya, na dane miwai fangohosi ba dödö, me lö ba khöma magu masiri ana, me lö khöma bakha bulu dödö sini. Lamane bö'ö mege tömi fana magu balugu me awuyu dane hulö nia me boho dane hulö zotöra. Lamane magu balugu maoso ena lawa lawi do moso lala matu, famude no mugoli mawari. Fagia no bulan ni otarawa, na bawa na sinamane. Lamane ayo wai khömi wai bobo dödö magu balugu. Hatö wai khöma afu fu fana afu jiko mana khöma de bola dami. Lamane no sa'e atua khöma zatua yang badari ngambatu. Lö khöma no rohama khöma dalu gulaya. Lamane na soe na domi sanura lamane no rohama dalu gulaya ma magulu. Lö hulu-hulu le dema-dema yang ada magulu pata tula. No. Lamane ayo dana khömi wai bobo dödö magu balugu. Ba mabe khömi bago ba berafu. Salawa mulö le salawa le tabe'e bago awö nafo ba domeda. Börö dana le Bapa Ama Icu tabe'e bago awö nafo ba domeda. Fa Iwasa le tabe'e bago awö nafo ba domeda. Satua banua ba mulö le sara le tabe'e bago awö nafo ba domeda. Bapa satua adat le ba mulö le sara tabe'e bago awö nafo ba domeda. Bapa pendeta le majelis jemaat tabe'e bago awö nafo ba domeda. Dafulu ofeta dua wula öfa satua ba hada mulö le sara le tabe'e bago awö nafo ba domeda le he. Lah, ba iza ba magu balugu he. Bolo dödö. dania lö ahori nga'ila döi wa'asatua, döi wa'abalugu. Mabe'e khömi ba gole salawa dome. Ba mbatöma le umönöma mabe'e khömi ba gosumange. Salawa wa'uwusa le mabe'e khömi ba gosumange. Wa'uwusa le mabe'e khömi ba gosumange. Ba Ama Ernest le mabe'e khömi ba gosumange. Ba Ama Gadiri le mabe'e khömi ba gosumange. Ama Efi, Ama Riki, Ama Nesi le mabe'e khömi ba gosumange. Ba Ama Putri le mabe'e khömi ba gosumange. Para undangan malekau niwa mabe'e khömi ba gosumange. Gofu haniha ngasi le zangondrasi aga ba zi ma'ökhö andre le mabe'e khömi ba gosumange. Moroi ba BPDS Gunungsitoli mabe'e khömi ba gosu. Moroi ba RSU Gunungsitoli mabe'e khömi ba gosumange. Bapak Praeses Resor 31 Lima Jaya le mabe'e khömi ba gosumange. Dafulu, ofeta dua ulu le, zatua moroi ba dome mabe'e khömi ba gosumange le, he. Nah. Ira satuama moroi ba Zowatö, no mafasao khöma ba Gosuma. Faolafa. Ba tenga niha salawa dödö mege midöi-döi, midöi-döi ge zawuruwurus. Ba so mege zi so ba dödöma moroi ba da'a salawurus. So niŵa'ö ba khöda lamane, tabagi-bagi wa'u tafosogi khöda. Ba hewisa ma zi so ba dödö. Abölö-bölö imane salawa moroi ba dome, hewisa na misala hina ita, ora mihila dödö ba da'a. So dödö. Si mane dödöma ba da'ö, Ama Gubernur. Na darua zangalukha ba Labugraha, ba hadia baga. Andrö to sambua garutu loa ba Andriala. Oh. Andrö, me no hasara dödöda, salahini manö ita moha ba wanema, ko bila wa khöda, hadia ira ba döla sunu khöda. Ba, awai manö ba da'ö, Pak, na so dödö zi fasala-sala ba lua tu. Sala nia. Ablai. Lau, fatua lö mate mapagua re ba so nibude-budegö mege ndra satuama. Mamane ba da'a khö ndra satuama. Na so dania zabua-bua ndra'aga zi lö fakamö, ikamö tödöma. Ba mibologö dödömi, ba imane dania fa'omu dödömi da'ö fa'omugu pribadi awara falukö. Mitou'ö daroma golola ba salawa dome, mitou'ö daroma golola ba dödö ba dome, khömi salawa ba daroma golola. Mimane mege lö sumange uwu ba lima wa'öri, lö sumange uwu bulani o tarawa na alua dome ba talinga zane batu. Lamane iza'i na mahalö-halö, iza'i na made-made ma zumange uwu ba lima wa'öri, zumange uwu bulani o tarawa, zumange sisi wanganu ini hasil. Zumange si fotogu ba gahe lagu, zumange khömi salawa daru bola ya. Mafaya uta. Atulö ba salawa. Ai, afuli. Lamane fasagöla beno tö mege lö marugi hörö banua, fasagöla beno tö lö marugi hörö dan bola ya. Lamane no fabuta yomo nuwu kali mawa'öri, no fagia yomo nuwu bola nio tarawa, lamane hana, lamane da'ö wa mauli do medali ngatan. Batu. He mena na midunö-dunö mege mimane bö'ö sampai gini so ita raya ba gunung si dele iya, raya ba nalua si azane banua. Banua. He bisa ki ba da'ö mege fate do na milo-milo fakai ngene ta bosini fahöna yomo poko ba hörö zane bola. Mamane ki kira satuam. He mena na fate do na milo-milo, he na fakai ngene ta bosini. He na fahöna yomo poko ba hörö zane bola. Jadi mitou'ö khöma bayana, mitou'ö khöma bayana iya. Sofu-sofu ba lima wa'öri, sofu-sofu bola nio tarawa, zumange dome salawa ba dalu bola ya. Karena magolola khöma ya kata, mafuli khöma ya misoa. Kata ma baku pada. Satuama börö da'ö na bapa ama icu le moroi khöu na foma börö zami. Satuama kepala desa le moroi khöu na foma börö zami. Fefu satua tokoh adat moroi ba wolele sami. Moroi ba wolele sara le moroi khömi na foma awö bago. Fefu tokoh pemerintahan moroi ba wolele sara moroi khömi na foma awö bago. Fefu tokoh agama moroi ba wolele sara moroi khömi ba goma awö nafo. Dafulu ofeta 12 zalawa moroi ba zowatö moroi khömi na foma awö bago le he. He. Ya'e ba gosumange ba salawa wa'uwusa. Salawa nuwu le datatema nafo awö mbago moroi ba danga zowatö. Salawa di tenga bö'ö le datatema nafo awö mbago moroi ba danga zowatö. Apalagi sa le datatema nafo awö mbago moroi ba danga zowatö. Awö balugu le datatema nafo awö mbago moroi ba danga zowatö. Nafuru feta fele za. Dome datatema nafo awö mbago moroi ba danga zowatö. Mömö dalage uböwö. Niti mauru madawa ana'a. Si fabözi si fabalö danömö. Sobugi totoru tane adanö. Lumane tane sanua ba dalu gola yama. Mate mamago miso watehe. Apa ini inam? Bago nifagadö-gadö. Taha, riha limanguhu dödö, sanema ba gohau-hau dödö. Hi. Wayo, tunggu wayo, halö wayo, halö wayo. Iwa ya'e nina dasaki. Masuk ba nuwu, hezo nuwu. Ya'e, sekaligus. Uwu. Oke, bisa mana bisa. Terus. Dai, dai. Oke. Lau. Tenga ya, lau. Dapat. Ayo, ayo. Buka dulu. Ya. Lau, halö roko, be khö. Ah, be nafo dari sini. Nganga mane, nganga. Nganga, nganga. Hui, anu, bagaimana, Bapak? Utangi mane, utangi. Lau, lau, Bapak. Iya, satu lagi. Wah. Ya, Abu Marafulisa. Ya, ina masak, ya. Ya, ina fo sumange di. Satu. Lau. Börö me no awai, masuk ita iada'e ba wame'e bola. Heyo bola. Siap-siap. Zamaema bola. Ayo. Langsung. Be khö Ina. Ya, tunduk. Oke. Siap, siap. Iwa. Iwa, iwa, iwa. Bola. Efuri. Efuri. Siap, siap, apa tahu? Uwu. Iwa. Ya, Mama Saki. Tunduk. Oke. Siap, siap, apa nuwu? Dua moroi ba Wulö Sara. Uwu. Ya, uwu. Dua moroi ba Wulö Sara. Ya, khö Zatoma. Dua moroi ba Huno. Siap, Ina Huba, da sekali sama, Ina Seri. Ya. Siap-siap. Susah ini tali bisa dulu. Satu sama Ina Seri. Ya. Yes, sudah. Banua, da khö Ibu Kades terhormat TB ini. Yes. Oke, börö me no awai fanema bola, ba tola fuli, fuli. Oke. La fuli da'u da satu. Rumah sakit. Langsung manu. Oke. Iya. Santai saja. Wah, siap. Oke, tola mengawuli saya ira satua ma ba nahe, ba hegi talifusöma pengantin laki-laki, tolong. Lau khöra satua ma, mengawuli ita ba posisi da mege masing-masing. Amen. Siap-siap satua, fameto ono nihalö. Siap-siap. Tarugi acara fanitu. Inas. Si no tobali ölö-ölö khöma ba da'a, so zi tobali gömö ba lala gana'a. Ya'ia da'ö mege, na lö fatipa khömi ena'ö ba ma angonaisi, ma fatunö ba khöda fefu. Ba Ba soföna wa safatua lö matohugö ba mafuli khöra satua ma'uwu. Lau, mane saohagölö, ba irugi ia zi no amaedola zumange ba wa'uwusa, ba no mahalö wangatuna da'ö, ba hadia zinangiania, da'ö, irugi ama ba ituhu andre, ba tatu hewisa pelaksanaan ba satuama tentang pelaksanaan ba ngetuhuo ba mangdaligu. Na khöma uwu, no sa'ae sasa. Ya. Lau ta'aetu ya. Jadi, si tobali fangetuhuo talifusöma Ama Icu. Ya'ia da'ö fangetuhuo, sumange zatua, Kalimawa na yanuhu, howu-howu na wofao, so ia ba dödönia iwa, uwu, tua, si tenga bö'ö. Ba börö me no lafalua mege golola ba so fangetu golola. Jadi si no ölö-ölö khöma ba da'a, fangetuhuo ba talifusöma Ama Icu andre, 60.000. Sumange zatua 100.000. Kalimawa na yanuhu. Na kalimawa na yanuhu, no malau ba cara no amma. Lahoto bali si tola raga dan ya, mungkin masing-masing talifusöma Ama Icu dan ya, fa'ema ya'ia. Si manö göi wofao. No manö. Iwa, 10.000. Uwu, 10.000. Tua, 10.000. 10.000. Tua ada dania, tua moroi ba Folölösara dan tua moroi ba Unu. Si tenga bö'ö 10.000, ba fangetu golola 60.000. Lau, tamane Bang Bobe. Ai hu ita ba wangetu golola, ba na ya'aga tou dari ngabatu, lö fatima dödöma. Hadia börö, no börö ba kazara ya. Irugi ya nitölö-tölömi andrö. No miwa'ögö khöma. Ba awai töwö ya ini balo-balo ima andre ya'aga. Tumi, irugi no lahalö ba sara dödö. Si ofo masane mali. Wi, lö u'ila göi hezo so moroi atau moroi ba no aefa ba danga dome dalinga batu ba mazu lö. Da tafondrondrongo khöra satua. Si ofo masane mali. Lau ma'andrö saohagölö, ba wa'aurida termasuk bagian, ba wa'aurida. Pertama, bakal satua, satua banua, khususnya ada bulan Sara. Kami, nomo, keluhannya, no aefa ba danga dome. Jadi, hadia zi tobali koi-koi, maka ya'e keluarga sama-sama sebelum. Lau. Soföna ua, fatoni no muea, ba dome bakha dalinga batu. Musi tolo nia da'ö lamane ba terodo no ya. Iza. Luma be yawa ma. Bagi buat. Hadia börö. Zeta balala. Ba no tetötöu ia fo'ömö na lö ya'e. No göi muwono böi nilai-nilainia. Andrö ba da'e, bedöna miŵa'ö malu-malu moroi ba do. Iya. Jadi fo'ömöda sa. Da'ö na laŵa'ö, hönö böwö, no awai, hönö böwö. Lö sawai, no tosai. Lö di mana da'ö ne, tenga ma'osiwawöi. Tapi justru dengan perkembangan dan tenga bergeser nilai. Iya. Nilai ada, tetapi banyak pertimbangan-pertimbangan sehingga no mube'e yaŵa ba gilalö yaŵa nifotöi fangerai bulu nohi, fanero bakha bulu nohi safusi. Lau ba tamane ba ipa. Itörö tödömö, mane ya'e nasa mena'ö zinangea. Lala halöŵöda ba zi ma'ökhö andre hadia fanika bakha gera'era tanö bö'ö. Andre osa ndra'aga sa'atö tomedalinga mbatö ena'ö na mufalua wanika bakha gera'era tanö bö'ö andre. Hasanöngöni lala wo'ö. Atulö. Numönö solewa ba döla noro. Atulö. Na olifu numönö solewa ba döla noro. Ya'aga satu mafasugi mane, ya'e lala wo'öma ba khöra satuada marafu. Mimane mege banua. Hönö böwö no awai, ba hönö göi böwö lö sawai. No musoitakö ya'o ba puatö aya. Si oföna ma'andrö saohagölö khöra satua. Saohagölö. Saohagölö, lau. Ba fangetu 60.000. Tenga khömi dada ne, khö toko misi bapa da. Iya, iya. Sumange. Sumange satua, 100.000. Lö u'ila ha'ögö bolai wa labe'e föna wada. Kedua da'a. Kedua ma khö Zalawa. Kedua, lö u'ila hezo lagi khö Zalawa. Aefa da'ö ne kalimawa na elu. Si mane ba galimawa na elu andre, no pasi niŵa'ömi andre ha'u, no mbakhami asarai. Lö irai maŵa'ö wanguma'ö, mane ia. Tenga bakha sodudu ane. Fasara dödö nuru fama. Soboto. Eh? Si fao dania howu-howu nawö fao. Lö ato rami nu ba sinangea da'ö ne dombua tebai faefa. Terus-terus aku da'ö. So sabatö me dania da'ö lamane masi-masi ba lala zi tenga. Ba aefa da'ö ne, ba iwa 10.000. U'u 10.000. Tua, dombua dua, 10.000. So mege zi tenga bö'ö. 10.000. Zi tenga bö'ö bene. Ba batu. Ba bene. Betul, betul. Ba batu ba bene. Aefa da'ö ne fangetu golola. 60. Ana hukum 120. Lö. Aefa da'ö ne. Kaoniwa. Ula aku tersedia kaoniwa re tadi. Ane tödö kaoniwa terus 10. Kena mati. Ana langsung tujuh lau. Ba aefa da'ö ne. Ya, sono ada Fadita. Oh ya. Be mane to iba? Be mane to? Aefa da'ö ne. Dia mana mata salawat, be mane ke dia? Be mane ke dia mau 100.000. 10.000 le. Ama Shirley. Tema, talifusö. Mifukau zatuada, Ba da'a mifao dahögö, ba da'a. Oke, lau, lagi mangadu. Ndra satuagu lö eluaha, fefu nifaluagu. Na lö ya'ira fa'omasira khögu. Hiza me no ebua ndra'o, no salakakö. I'otarai me iraono, lö atage, lö afökhö. Latagö manö ba wondrorogö ya'o. Saohagölö ama, fa'amarase si no mitagö. Saohagölö ina, lö sölö moroi khö nono ya'o. No sa u'ila oya zi lö faudu ba wehedegu, ba gamuatagu lö u'o'ö fefu niŵa'ömi, me sambötödö nono ya'o. Bologö dödömi. Salahini fauosa moroi ba zatua nono matua. Ena'ö möi ba da'a föna. Lau, aefa da'a si sambua huhuo moroi ba zagawali. U'owai fefu, ya'ahowu. Andrö saohagölö ba tasuno Lowalangi, wa ebua wa'omasi Ia khöda, i'otarai mege mifatabötaigö acara andre ofeta fasiwai, ba no itolo ita be khöda ya'ia si sökhi, sehingga ba penghujung acara, ya'ita owua-wua dödö fefu. Tentu ira satua ama ba nahia andre, no mege mititip misampaikan khöma, wa akhima Gatien andre, tobali sa'ae ösi nomo hare-hare ndra mamasakhi ba Dumula, ba mamane wanguma'ö. Ira akhima andre, aboto sa ba dödöma, ba membentuk keluarga, no latörö pemberkatan dan no oya firman nitemara. Hadia börö, fefu da'ö didasari oleh firman Tuhan. Tentunya göi, mene-mene si no lafa'ema ira satuama. Era khö akhima ono matua, ba era akhima ono alawe, ya'owasa dödöma dania ba uingatkan ya'ira ba wesoföna ba lala dödöwara. Ira satuama fefu, ma'andrö saohagölö. Mege me tohare ndra'aga, no mitema ndra'aga fao fa'omuso dödö, penuh dengan kasih dan keakraban yang luar biasa, sehingga pertengahan sampai akhir acara andre, ba sowua-wua tödö fefu ndra'aga ya'aga tome. Ya'aga tome fefu lö hadöi manguma'ö so dabu dödöma zi no mamöi ma törö, tapi fa'omuso dödö ine, i'otarai me tohare ga ofeta awai acara andre. Jadi hulö zi mane da'ö nifa'emama, ambö töra ma'andrö saohagölö, ba omo-omoi ita fefu, ya'ahowu. Lau, me lau fa'ohagölö. Fefu, da tahonogö dödöda, tato'ö ita ba danga Lowalangi. Da talau manunö sambua zinunö, lalania Ta'andrö Saohagölö khö Yesu So'aya. Tafaogö dödöda mangandrö ita ma'afefu. Masuno-suno ndra'ugö Ama Lowalangima, Ama Zo'aya ya'aga Yesu Keriso. Me ha ya'ugö zinangea nisuno Ama, ba ha khöu mafuli wangandrö saohagölöma. Börö wa'omasimö khöma fa'ahakhö dödömö, ba wondrorogömö ya'aga Ama Lowalangima, zi no ötehegö ba khöma fefu ya'aga si no morahu ba nahia andre. He khöra satuama sowatö, he khöra satuama uwu si fatalifusö ba töra-töra ndra'aga ya'aga tome si oroi danö sarö. No tola ötehegö So'aya owua-wua sibai dödöma, omuso sibai dödöma ma'ökhö andre, ba wamalua So'aya, ba wamalua halöŵö khöra talifusöma, ba wamalua ya'ia talifusöma si darua niha ma'ökhö andre. E Tua Yesu, masuno ndra'ugö ba ma'andrö saohagölö, fefu wa'omasimö, fa'ahakhö dödöu. Lö hadia si tobali abula dödöma So'aya he ya'aga tome sangondrasi nahia andre. Ba si manö göi ira talifusöma satuama ni'ondrasima. No aröu wangowalö wökhö, no aröu fefu ngawalö zi lö sökhi si lö atulö. Irege fefu lala halöŵö si no mu'era'era ba zi ma'ökhö andre. I'otarai mege ba zi ma'ökhö So'aya. He ba wofanöma, ba he ba wongotaigö lala halöŵö acara demi acara ba nahia andre. No ötolo Ama Lowalangima irege no te'asiwai irugi ba zi mane inötö. Masuno ndra'ugö Ama lö sulö khöma. Me ha börö wa'omasiu da'ö, lö nifegimö ya'aga börö horö börö zalama ya'aga niha gulidanö si tanö iada'e. No öfaigi ndra'aga moroi ba wa'ahakhö dödö wa'omasimö. Ba hiza Tua Yesu ba zi lö ara tö. Lö fa'abölöma So'aya, na tenga ya'ugö zotohugö wondrorogö ya'aga zui Ama. Me ba zi lö ara tö sa'ae fabali-bali ndra'aga ba nahia andre. Ba mato'ögö ba dangau fefu Tua Yesu, he ira satuama ba nahia andre, niröima ba nahia andre, mato'ö ira ba dangau, ya'ugö zamahowu'ö ya'ira, ya'ugö zame'e khöra fa'ohahau dödö So'aya, öbe'e khöra fa'ohahau dödö awö kesehatan So'aya, ba mendrua tö So'aya ndra'aga sangawuli ya'aga darua niha si no ofaböbö So'aya, börö wa'omasimö. Ba dangau mato'ö ndra'aga ma'afefu. Fofanöma So'aya ba fangawulima ba mbanuama, he ya'aga si toröi ba Gunungsitoli. Ira tö So'aya zangawuli ba mbanuama, he ba ganaoma, he ba dalafu, no banua sara lö mitörö ba zi andrö Tua Yesu. Ba lö aombö dödöma Zo'aya Yesu Keriso, ya'ugö gubaloma, ya'ugö zamahowu'ö föna furima malaikamö zondrorogö ya'aga. Fefu kendaraan ni'ohema So'aya, ya'ugö öfahowu'ö, ö'aröu'ö kecelakaan ba lala, awö fefu ngawalö wa'abölö gafökha fa'abölö zogömigömi. Ba döimö Tua Yesu ö'efa'ö ndra'aga ba da'ö ma'afefu. Irege ötohugö wa'omasimö khöma. Faoma marugi döna nahiama, ba mbanua nirugima ba nahia si no be'e khöma. Fao fa'ohahau dödö ba fa'omuso dödö. Saohagölö Tua Yesu, lö sulö satarai ndra'aga, me ha fa'omasiu khöma da'ö. Ya'e wangandröma andre Ama, ba oya zi lö omasi ndra'ugö ba morogö dödöu, ba böi fatölö ba zomasiga, na alua ia ba zomasi Zo'aya Yesu Keriso. Ba döimö mangandröga Tua Yesu, me no öfaha'ö ndra'aga wangandrö ba wama'ö, he Ama khöma si so ba zorugo. Ya te'amoni'ö döi, ya tobali nomo fefu niha. Ya itörö zomasi ndra'ugö. Hulö ba zorugo, ya si manö göi ba gulidanö. Ömasi ma'ökhö be'e khöma ma'ökhö andre. Ba efa'ö khöma wa'oroma si mane nifaoma saohagölö sala ba khöma. Böi ö'ohe ndra'aga ba wa'ahaigö, efa'öga ba zi lö sökhi. Me ya'ugö zamatörö ba lau ba sotöfu dulu. Awö lakhögu di ba aetu. Ya. Lau fatua lö mafa'ema zi tobali fehede fangandrö saohagölö ba si oföna moroi khö fefu. Ya'ahowu. Ya'ahowu. Lö mazara-zara ba me fasumangeta khöra satuama me inötö agara khö abung. Ba mane i ba wangandrö saohagölö andre, fa'erege dödö si no mi'akaoni ya'ami ira talifusöma. Baik pihak zogatö, satua mbanua, ira ono ba banuasa, tera-teragu da'e khöra Bapak Kepala Desa, si manö göi lala halöŵö si no lahalö ira satuama. Ama, ma, Ibu Pendeta ba majelis. Ba andrö saohagölö i'otarai dari awal lala halöŵö andre no jalan dengan baik. Sehingga irege iada'e lö hadia ia si tobali abula dödöda. Ira lala dalifusö, pihak khöra satuama, ama ina Ecu, ba si manö göi wa'atalifusöta si fakhai ba zi ma'ökhö andre. Hiza wa'owuloda, no sa'ae ibörötaigö arakhagu. Jadi, ma'akhiri wa'owuloda andre, me fangandrö saohagölö, da ma'owai ita fefu, Ya'ahowu! Ya'ahowu! Ma'andrö wa'ebolo dödö da'a khöra tomema, samorasi ndra'aga ba zi ma'ökhö andre ni'omasi'öma. I'otarai mege ba awal, ofeta ba pertengahan, ofeta ba akhir acara andre. Oya manö lala wehedema si lö faudu ba wangowa'öma, lala wetaru ndra satuama. Ma'ila sa wa oya kelemahanma. Ba hiza ha fangandrö fa'ebolo dödö ndra'aga ba da'a, ya'aga pembawa acara. Mendrua töi khöra satuama ba mbanua andre, khöra Bapak Kepala Desa. Ma'andrö dukungan ba wolaksanakö lala halöŵö andre. Oya si'ai mege zodukung lala halöŵö andre. Wombawa mege no ba pertama. Kelemahan ba oya sibai. Oya zo'atöta ndra'aga. Da'ö ni'andröma ua saohagölö khöra satuama bakha ba mbanua andre. Ba he khöra tome. Ba he khöra fa'owusa ba khöra tuama. Ba he göi khöra undangan. Si manö wehedema ya'aga pembawa acara. Ba u'owai ita fefu. Saohagölö.